jesteś głupi, bo jeździsz rowerem elektrycznym, oszukujesz, to tylko dla szpanerów i takie tam. Powiem wam, długo, może tak nie myślałem, dla mnie jazda rowerem elektrycznym to było oszukiwanie, dlatego jeździłem zwykłym rowerem, który stoi za mną. Niestety, tak to w życiu jest, że lata lecą, a człowiekowi do młodości nie idzie. Czyli jazda zwykłym rowerem to było przejechanie się tam, gdzie chciałem, kilkanaście kilometrów, powrót i później niestety ból kolan, ból kręgosłupa. Jednak taka postawa już nie sprzyja za bardzo takiej jeździe, ale udało się, miałem okazję wypróbować mój pierwszy rower elektryczny i powiem wam, na sam start to był strzał w dziesiątkę. Po pierwsze, rower, który wymusza pozycję prostą, wyprostowaną, to już jest na dzień dobry na kręgosłup. Rower, który też wspomaga jazdę, ale to jest dalej ten rower, który robi złą reklamę. Może nie ogólnie, ale to jest typ roweru, bo to są, zobaczcie, dwa niby takie same rowery, a one są zupełnie inne. To jest typ roweru, który właśnie zrobi złą reklamę, bo w internecie słyszymy o rowerach elektrycznych, że to można rozblokować, że to jeździ po ścieżkach rowerowych, stwarza zagrożenie, etc. A nikt nie mówi, że na przykład takie osoby jak ja albo inne, które nie mogą już jeździć na zwykłym rowerze, szukają komfortu właśnie na wspomaganiu na takich rowerach elektrycznych. Nie musi być to taki typ fatbike, może być to rower miejski, może być to rower szosowy, ale szosowy dalej jest ta pozycja. No i takie rowery właśnie, które mają manetkę, teraz bardzo poszukiwany temat przez policjantów i innych rzeczy, czyli ta niby zakazana manetka, które mają możliwość rozblokowania swojego systemu i jazdy na samej manetce, nie pedałując, tylko manetka, jedziemy sobie nawet 45 na godzinę i lecimy, prawda? Także bardzo złą reklamę taki temat zrobił, ale też są dobre strony takiego roweru, bo manetkę można sobie zrobić tylko jako wspomaganie oczywiście, jak jest w normalnej wersji, nie trzeba jej używać. I tutaj też kwestia jazdy, pedałowania tym rowerem to jest taka, że tu jest czujnik pas, a tu jest czujnik tensometryczny. Czyli ten czujnik jest taki, że wystarczy, że kręcicie tylko tymi pedałami i od razu rower jedzie. Ewentualnie tylko można sobie tam siłę wspomagania zmienić. Nie musicie kombinować nic więcej. Po prostu kręcić w powietrzu tymi pedałami i rower jedzie. I już powiem wam, to jest dosyć fajny temat dla tych, co się nie chce im pedałować, chcą pojechać dalej, ale też nie chcą być złapani, że tak powiem, że jadą na manetce. Także pedałujecie, nic nie robicie praktycznie i jedziecie do celu. No i to jest fajna rzecz, ale nie dla mnie, bo ja jednak się przesiadłem ze zwykłego rowera i chciałbym dalej popedałować, chciałbym to wszystko poczuć. Rower, przepraszam. Ten rower właśnie ma to wszystko, co ja chciałem. Czyli tu jest czujnik tensometryczny i siła wspomagania nie zależy od tego, co tam ustawicie. To już praktycznie, że tak powiem, jest na tym wyświetlaczu te 5 punktów, ale to za bardzo nie ma nic wspólnego z tym, co się jeździ. Tylko siła wspomagania zależy od tego, jak mocno pedałujecie. Im mocniej pedałujecie, tym mocniej was pomaga. Im słabiej pedałujecie, tym po prostu słabiej was wspomaga. No i tutaj można też delikatnie tą siłę, jeszcze różnicę ustawić. I jest taka konkretna różnica, że tutaj już nie ma manetki. A też można ten rower rozblokować i on też będzie jechał powyżej 25 na godzinę i też będzie wspomagany, ale cały czas trzeba pedałować. Nie ma manetki. A jak wam brakuje gdzieś pod górę, to macie przy guzik i wtedy idzie cała moc i ta też moc jest, znaczy może tak nie cała moc, tylko ta moc jest regulowana też naciskiem na pedały. I możemy zrobić coś takiego jak tutaj, w tym rowerze, że jak ja jadę właśnie tym rowerem, 700 km, słuchajcie, nim zrobiłem, i jak ja nim lecę, już mnie nogi bolą po prostu, nie mam siły pedałować, bo jednak 30 kg waży jeden i drugi rower, to trzymam sobie ten przycisk, tak samo bym trzymał manetkę i tylko kręcę tymi pedałami. Jedyna wada to co 1,5 minuty trzeba od nowa nacisnąć, bo tak długo trwa po prostu ten temat. Także hejt na rowery elektryczne też miałem lekki, póki na niego nie wsiadłem. I to widzę jest w każdą stronę. Jeśli ktoś czymś nie jeździł, nie używał to hejtuje, oczywiście. Ale jak już to wszedł, za chwilę jest cisza.
Tak samo też miałem auto elektryczne, ale w innym temacie ogólnie, bo dla mnie były drogie. Jak już kupiłem auto elektryczne, było tańsze, zobaczyłem ile jest tego zalet. Ja nie chcę już wrócić do auta spalinowego, bo mając fotowoltaikę, mogę jeździć na swoim prądzie. Nie muszę wydawać po prostu na paliwo. Tutaj tak samo. Tutaj słuchajcie, złotówkę 100 km zrobicie. Mi się jeszcze na raz nie udało zrobić więcej jak 50 km rowerem. Jadąc ze średniej prędkości nawet 25 na godzinę, bo to jest 2 godziny siedzenia i tyłek boli od tego siedzenia. Trzeba cały czas też pedałować. Nieważne czy słabo, czy lekko, ale pedałujecie. I te nogi, i te stawy, łydki, to wszystko pracuje. Ja czuję, słuchajcie, od maja, teraz mamy którego? 15. Przez 1,5 miesiąca 700 km rowerem zrobiłem. Także ja czuję tutaj te wszystkie mięśnie, że one pracowały. To nie było, że sobie leżałem na rowerze, trzymałem manetkę, tylko pracowały. I jest ten efekt, który chciałem osiągnąć przy tym rowerze. Może się uda, jak pojeżdżę więcej i brzuch spadnie. Zobaczymy. Tylko tu chodzi o to, że nie, że ja sobie raz na tydzień wyjechałem i miałem dość. Z drugiej strony ktoś powie, trzeba jeździć częściej, trenować, trzymać formę. Kto ma czas jeździć częściej? Ja raz mam czas, raz nie mam czas. Czasem mam godzinę wolną, czasem mam 1,5 wolnej, a ja w 1,5 godziny potrafię zrobić te 40 km i pojechać tam, gdzie ja chcę. Pojechać z dużą prędkością, pokonać jakąś górkę, na przycisku, na boście, jak to mówią, pokonać, wyjechać pod tą górkę, a nie stanąć w połowie górki, prowadzić i mieć dość wszystkiego i powiedzieć, pierdzielę ten rower, walnę jak to u nas mówią, w krzypopę i tyle. Nie, to właśnie nie o to chodzi. W rowerach elektrycznych chodzi o przyjemność jazdy. Niestety, sam internet robi to, że jest nagonka właśnie na rowery elektryczne, bo są filmy tylko jak rozblokować, jak szybko jechać i w ogóle jak wszystko robić w tym temacie nielegalnie, a nie ma filmów, że to właśnie pomaga, żeby sobie pojechać gdzieś dalej, żeby coś zobaczyć, żeby się nie umęczyć, albo jak nie macie siły, jak macie właśnie problemy ze stawami, z kręgosłupem, z czymkolwiek tak naprawdę, żeby wam ułatwić tą jazdę tym rowerem elektrycznym, jest tylko w drugą stronę. No i niestety taki jest hejt na to wszystko, co jest w koło. Jeśli ktoś nie siedział na rowerze elektrycznym, nie jechał, to później to hejtuje. Tak to w życiu bywa niestety, także z mojej strony kogoś, kto jeździł zwykłym rowerem, przesiadł się na rower elektryczny, można powiedzieć nielegalny, później przesiadł się na rower elektryczny legalny, którego też można rozblokować i nikt wam nawet nie udowodni, że on jest za bardzo rozblokowany, bo rower nie ma manetki, trzeba nim dalej pedałować, czyli czy ze wspomaganiem, czy nie bez wspomagania, możecie pedałować 45 na godzinę, ale tutaj będzie troszeczkę łatwiej. Jeśli chcecie, żeby wam było ciężej, dajecie wspomaganie na 1 i jedzie wam się ciężej, opedałujcie się więcej, ale jak braknie wam siły pod jakąś górę, wtedy dajecie wspomaganie na maksa i nie pchacie tego rowera pod tą górę, tylko sobie wyjeżdżacie i cieszycie się tym, co jest na górze, tym widokiem. Także nie ma co od razu, jak to mówię, wszystko spisywać na straty, bo wszystko ma swoje złe i dobre strony. Tutaj jedyna zła strona tego wszystkiego to jest waga tych rowerów, ponad 30 kg, no i pojemność baterii, bo jak braknie akurat w tych modelach, no to z pedałowaniem nie za bardzo macie szansę, ale jak weźmiecie jakieś rowery na cięższych kółkach, to wtedy to wspomaganie, nawet jak baterii nie ma, spokojnie sobie do domu dojedziecie. Także tak to wygląda z mojej strony i tyle. Z mojej strony tyle. Szczęścia, zdrowia, pomyślności. Ja wsiadam, kręcę kolejne kilometry. Zobaczę, ile w tym roku mi się uda zrobić. Może i z 5000 km się uda zrobić. Na razie czuję to w nogach, w kolanach. Może się wyrobią jeszcze bardziej. Zobaczymy. Także szczęścia, zdrowia. Trzymajcie się. Cześć.